others dong. Belai kha nangmani ko tai dukh nangmani ko chini Hejamara Block Committee ni President chini Sodin de Bormani bini nana te ani bo nana klayo beka kai tini 14 বছর 114 বছর umuro layi bo thijaka beka bini mungkha bodini de Borma bini bosa kabu khorakam kathang tongo khorang ni thika tai buri ro khorang ni tongkho bo osungsar yakar thangmani yagulo gobangma bo mari khaikalang thangka bini busa ro gobangma establishment bai kha tabo bo posto khaye akoboi borno peidului busuk busarno bo tini singsar musangli klang thangka thimani yagulo sengbono muitu ma tongnai manaruknai tamni himba bo thithmani yagulo gobangma mari o amsayo tongo o amsani boroni khacha bo khacha tongmani joto nino nana ang tongmani joto nino bono busui ang tongmani bo eka kai singkamu sanai tinini salo bono chini khairokma te hako khakana te muktui bai bono chung yakarna saratai kun kokri chini nana jekhane kon tongkhon osungsani kaisa sating wi sungui tongkhon bo jekhane thangbo kasang kasang tongkhokai tongkhon sungsarni sating gui bo sungna naikhlai tongkhon bini blessing bai sung buskango agugui manthon tinini paitha khulum nanano yapari taitamo sanai osino nanano ani khuluma yapari ani ko asino jotona nakon